devant la glace, le soir, assise sur le canapé, toute droite, comme le haut d'un boa figé parmi sa jungle, ou debout dans la pièce la nuit. Le dire, comme si ça s'arrachait et que ça me déchirait, de même seulement prononcer. De revenir au tout début, et peut-être même pas pouvoir aller jusqu'au bout, comme si ça sortait grand goût, et pas mes 1000 ans derrière, de pas bouger, de m'être enfermé, moi sur moi avec moi, mon animal dans mon animal. Et par contre pas du tout d'inconnu, parce que j'y vais jamais, me promener dessous, plus bas, là où s'agit caverne, le premier visage qu'on a eu un jour d'être né et d'avoir hurlé. Dans la mémoire aussi de peut-être l'univers avant, quand il n'y avait rien, et que c'était tout soit absolument beau, soit absolument violent, ou les deux. Et pas les portes automatiques du G20, pas le petit parc canin en bas des tours et le parking à bus. On m'a dit de venir là, d'aller un peu parler. Je fais déjà souvent. Aller un peu. Va un peu parler, de pas tout garder dedans, dans mon ventre, de mon visage. Le jeter dehors au grand paillasson du réel et du langage et parler que parler. Ça fait venir des choses qu'on sait pas cueillir. Les mots qu'on prononce, ils restent dans l'univers quelque part à un endroit du temps, comme s'agrippent dans le ciel les nuages. Les mots que tu m'as dit, ceux-là que je dis, ils restent. Ils vont rester. Si on y retourne, on pourra les retrouver encore debout, comme aller nager sous l'eau entre tous les moments d'avant, des petites momies qui tiennent contre les murs et les bouches encore ouvertes des gens, les humains comme des petits poissons. On me retrouvera, là comme là, en train, les murs autour de mes mains, le vide, comme entre le hibou et le trou à hibou, entre mon cœur. Le vent dans les coraux. Les coraux s'agitent doucement. Pourquoi je parle, là? C'est que je me dis que peut-être toi aussi tu entendras. Je sais pas. La forme qu'a ta vie maintenant, si tu travailles et quels habits tu as le matin et quels rêves tu as le soir, mais peut-être tu es là, dans ceux qui sont venus. T'es là. Je vais pas dire ton prénom. Je vais pas dire ton prénom. J'espère que t'es là. J'ai fait ma liste dans ma tête, la collection des choses à faire avec toi. Faire un long voyage de nuit, dormir nu dans un hamac, avoir froid avec toi, avoir chaud, avoir froid et me réchauffer, avoir chaud et boire, avoir faim et qu'on fasse l'amour, avoir chaud et envie très fort et qu'en fait on s'endorme. Prendre un bateau. Qu'on commence ensemble à apprendre plein de langues, pas la langue toute, mais 2 mots dans chaque langue, et à la fin on aurait une langue de plein de mots de chaque langue. Qu'on aille danser sur les toits à minuit, très près du ciel. Qu'on marche dans des petits torrents glacés avec les pieds nus et qu'on se les frictionne après l'un l'autre entre nos cuisses. Tu mettais pas du gel dans les cheveux,
Tu voulais pas un scooter, tu pensais pas qu'à ton prochain snack, tu faisais pas chabit, tu disais pas 10 camions, camions et ne pinçais pas les seins, t'étais beau, t'étais grand et beau, t'étais bizarre et tu sentais bon, j'étais un peu perdu. J'écrivais des mots sur ma peau, ce que je trouvais beau et important, source, anémie. C'est maladif anémie mais c'est doux le mot, liane, navire. J'écrivais des poèmes sur les paumes de mes mains et je serrais les poings. Elle est toute fermée, cette fille, elle est timide, elle est autiste ou quoi? C'est genre pire qu'une boîte noire, mais moi je savais que c'était de la poésie. De la poésie, toi. T'étais le seul de la cour à avoir un sac en bandoulière. Les autres avaient des sacs à dos qui leur tombaient plus bas encore que moi, mes cheveux au rein. Ton sac battait le long de ta jambe, dedans c'était comme une cabane. Ton carnet de correspondance, un décapsuleur, un livre de Rimbaud, des miettes de tabac, un harmonica. Quand il faisait trop froid, j'y mettais mes deux mains comme dans une grande poche et tu disais je t'emmène et tu m'emmenais avec encore mes mains. On marchait d'un bout à l'autre de la cour. Les autres étaient assis au-dessus du portable, une vidéo, un jeu, toi et moi. On marchait, j'étais grande et toi aussi. C'est sur les bords de la cour que les gens sont. Au milieu c'est vide, comme les pays avec zéro densité. Même quand il y avait un match de foot, on arrivait à passer facilement. Comme pile à un feu, ça tourne au vert pour nous. Comme si les voies s'ouvraient. Dans le match de Panou, c'était nous, les mieux démarqués. Le temps de passer, d'aller au mur du fond et de revenir, en repassant par le match, mais sans jamais percuter un joueur ou le ballon. Comme si tout était simple, comme si le monde était en fait vraiment simple et qu'il suffisait de marcher dedans à 4 jambes, à 2, toi et moi avec mes longs cheveux comme une cascade calme et toi grand et souple comme une clé de sol qui s'enroule et se déroule autour de la portée. Je voulais aucune joie que toi et tout, c'était un décor à toi. La cantine, les carottes molles et les petits pois roulés sous les tables, c'était pour avec toi. La petite table du fond, salle à deux, tu mangeais en t'adossant au mur comme dans un diner américain. Les couloirs mouillés, l'hiver, la neige que nos chaussures ramenaient et qui fondaient en pluie, ça glissait. Le préau tout laid avec les casiers pétés, le CDI et ses chaises un peu colorées, tout, c'était toi. Comme un film entier fait exprès pour son héros, la vie, c'était toi. Je voulais rien d'autre que être avec toi. Pourquoi tu ris toute seule? Tu demandais parfois, et toi? Pourquoi tu éternues tout seul? Pourquoi tu tousses tout seul? Pourquoi tu respires tout seul? Comment tu respires seul? Comment tu arrives à respirer seul? Moi, j'arrive pas. Aide-moi. Viens. On respire à deux. J'avais très envie de vivre. Mais vivre, c'est pas juste vivre. J'avais envie de vivre avec toi. Avec le même monde exactement que le monde. Avec même ces choses atroces, mais avec toi. Garder le monde si tu es là. Tu te souviens? C'était un jeudi soir. On sortait en semaine. Le week-end, il y avait trop tout le monde. On avait fait des mélanges, whisky, coca, tout un pack de bière. D'habitude, toujours, tu gardais toi un peu plus la maîtrise. Et je m'appuyais sur toi pour rentrer. Cette fois-là, c'était toi, le plus de nous deux. Tu répondais bizarre et je voyais tes yeux qui partaient. Je voulais tout arrêter, rentrer, aller dormir. Mais tu tirais la bouteille de ta poche et tu buvais. Et l'autre bouteille de ta sacoche et encore. Tu faisais le mélange dans ta bouche, en levant la tête et en glougloutant les deux, le whisky, le coca, même plus dans le gobelet. Je t'ai tiré du centre-ville jusqu'à la tour. T'as voulu danser un slow dans la cage d'escalier. Tu t'es écroulé en plein milieu. Alors moi aussi je me suis écroulée. C'était plus facile d'être comme toi, dans le même état exactement. J'étais par terre et je voyais que mes mains, elles étaient énormes. Je t'ai pas vu qui devenait tout froid et blanc. Quand je t'ai vu, déjà, tu répondais plus. T'étais de l'autre côté, tout près de moi, mais comme derrière une vitre. Je t'ai pas mis en PLS, j'ai pas appelé le 15, je t'ai pas couvert avec quelque chose pour l'hypothermie, j'ai pas vérifié que tu t'étouffais pas avec ta langue. Il y a des gestes à faire, une petite liste de gestes à faire, aurait dû faire et que j'ai pas fait, je sais pas. Je me suis allongée sur toi comme quand on s'endormait ensemble, l'un sur l'autre, comme deux oiseaux roulés. J'avais plus peur que tu partes ou m'échappes, t'étais plus là. Je disais ton prénom sans réponse, mais t'étais complètement avec moi. Je me suis dit c'est un autre moment à vivre avec toi, parce que je m'étais un jour fait la résolution. Vis chaque moment intensément avec lui, abandonne-toi au moment. Tu me donnais ce genre de force-là, des résolutions qu'on se fait, la force de pouvoir se promettre des choses. On était dans les escaliers, moi sur toi tout près, et toi loin, de l'autre côté de la vitre. C'était un moment. Et puis je sais pas.
quelqu'un nous a trouvés. Quelqu'un a appelé les pompiers. Coma éthylique, les pompiers ont dit au téléphone à tes parents. Le soir, tes parents m'ont appelé et tu m'as plus jamais parlé. Vous êtes partis. Tu te souviens? Je suis pas retournée en cours. C'était impossible, tout. C'était nul, tout. La vie, c'était nul. Être en vie. Je fermais les yeux et j'arrêtais de respirer. Je tombais très loin, un à un. Chacun de mes muscles se fermait comme une coquille et je tombais avec juste ma tête, mais très loin, dans un autre espace, un autre temps. C'était pas un jeu. C'était pas moi qui arrêtais de respirer, c'était, je sais pas. C'était, j'arrivais plus, ça venait pas. Ça venait pas, la respiration, ça venait pas, la vie, je m'en fichais de mon corps, dessous ma tête, du monde autour de mon corps. Je passais la journée agenouillée dans une petite tête noire dans ma tête, sans pleurer, sans en parler, sans crier, sans m'automutiler, sans me griffer ou me mordre, sans manger assez, sans sortir, sans retrouver des amis, sans avoir un projet, sans aucun projet, sans me projeter, sans plus rien apprendre, le français, les mathématiques, l'histoire, sans lire, sans fumer et boire et rire, sans plus jamais danser, avec juste l'angle noir dans ma tête qui devenait de plus en plus aigu, de plus en plus moins qu'un angle droit. Dans le coma, la langue chute. La langue tombe à l'intérieur de la bouche, dans le pharynx. T'aurais pu t'étouffer derrière ta langue. J'aurais dû élargir ton col de t-shirt, déboutonner ton jean sur le dos. La langue chute dedans avec la salive, tout s'obstrue. C'est la détresse, la respiratoire. J'aurais dû basculer ta tête en arrière avec une main là sur ton front et une autre là sous ton menton et basculer. J'aurais dû lever ton bras à 90 degrés par rapport à ton corps, fléchir ton autre bras et ton autre jambe et te basculer sur le côté en maintenant ta bouche ouverte, en vérifiant régulièrement que tu respires, en restant tout près, en continuant à te parler même si tu répondais pas, en attendant les secours, en faisant attention aux escaliers parce que évidemment je t'aurais tiré au milieu du palier pour éviter que tu dégringoles, en collant mon oreille contre ta bouche pour vérifier que tu respires toujours, en disant ton prénom et que je suis là, les secours arrivent, voilà, tu entends, c'est eux, la sirène, les pas, les voix, au quatrième, là, voilà, il est là, c'est lui, 16 ans, des bières, je sais pas, beaucoup, du coca aussi, enfin, du whisky coca, non, on n'a pas fumé, monsieur, je vous jure, on n'a pas fumé, parfois on a fumé, mais ce soir on n'a pas, non, moi je vais bien, oui, je tiens debout, vous voyez, debout et droite, oui, j'arrive à me lever, à rester droite, à vous parler et vous répondre, à vous donner mon nom, mon âge, mon adresse. Mon adresse, j'ai pas réussi. J'ai dit la tour. Il a pas plu depuis 2 ans à des endroits sur Terre. L'autre jour, au journal parlait BFM, si on peut pleurer dans l'espace. À cause, je crois, de la gravité, que là-haut il y en a moins. On pourrait pas, ça fonctionnerait pas, les larmes coulent pas. Elles se tiennent aux yeux comme des petits doigts d'enfant, où elles vaquent et vaquent jusqu'à éclater. Un petit feu d'artifice congelé. Il se passe de plus en plus de choses dans l'espace. Pas croire, même les grandes tours, les gros immeubles, qu'on est là pour toute l'éternité. Quand l'étage du haut, il y avait le linge qui goûtait, l'étage juste en dessous criait, et ils pestaient tous entre eux, range ta pisse, tu veux mon seau, garde tes larmes, viens pas chialer sur mes joues, chacun sa mouille, et sors ailleurs ton slip, pleure à tes pieds, expatrie pas ton cache-vache, cache-nib, et après il me criait, moi déracine-toi, t'attends quoi, de fondre, il est parti, on dit, ça fait 10 mois qu'il est parti, exile-toi, des souches, va-t'en pas coucher encore dans le hall, et non plus ni dans le local poub, ils sont partis, il est parti, Tipar, il a levé le siège, son père, il l'a emmené, ses parents ont plaqué le quartier, j'ai cherché, 100 000 fois j'ai toqué, j'ai sonné, je voulais pas croire. J'ai dormi sur le palier devant ta porte, la tête sur ton paillasson, puis dans la cage d'escalier, dans l'ascenseur en bloquant la porte, j'ai traîné le jour, la nuit, je voulais pas croire. J'ai dormi dans le hall, sous les boîtes aux lettres, en mangeant belle le matin, j'ai même dormi dans les caves, dans le parking entre les voitures. Poche, plate, chat de gouttière, décadré, déphasé, déscolarisé, chien mouillé, sans parapluie, zéro couvre-feu, complètement à volo, paumé de la marge, t'es pas assez, t'es trop, ça matche pas vous deux, ça se peut pas, comme tu veux, ni mieux que ça, ni vaut plus,
pas le laisser entre tes mains, l'en sortir vite fait, déménager. Il est pas pour toi, il a déménagé. Tu comprends, ses mains les ont mises ailleurs, ses mains les ont poussées plus loin, ses mains les ont poussées des tiennes, ses mains les ont sauvées, les ont évadées, mesrinées, tu vois. Alors quoi, reste pas là, à tous les jours, à poteau, à journée, tu nous fais mal, tu nous fais peine. On veut pas ton gros lamento bas d'immeubles, des terres, des plantes, ressuscite la vie, le dessus, le temps, son œuvre, plus de retrouver que de perdu, de mal que de peur, tout se transforme. À la fin, les cris, la cascade, c'était beau, comme un opéra. Et être dessous, être dedans, je sais pas. J'avais besoin. Être là. Parfois, faut être là. Parfois. Faut juste être là. Tout ce temps-là, j'ai pas réalisé que moi j'étais à la rue. J'étais à ta rue. J'étais sans plus toi. Et puis petit à petit, parce que je leur faisais peine, puis que je prenais soin, que je laissais tout en ordre, puis peut-être aussi parce que j'étais de plus en plus maigre, Madame A, Monsieur B, puis bientôt tous, ils m'ont laissé un petit gâteau en passant sur la dalle, un peu de quoi boire, manger, me laver, même lire. Parfois faut être là, parfois faut juste être là. Les sacs en trombe le matin, les poussettes et les courses avant midi, les retours d'école, les lacets, les pains au chocolat. La journée descendait dans le ciel comme l'escalator, j'étais moi là, en bas. Les mêmes chiens tout le temps, à part quand les mêmes chiens mouraient, alors c'en étaient des nouveaux chiens, à la place des mêmes. Les nuages aussi, ils se relaient dans le tapis brûlant du ciel, le ciel, mon grand, irremplaçable. Je sais pas s'il faut vraiment tout vivre, comme une chanson, l'écouter de bout en bout et pas au milieu coupé. J'ai 35 ans. J'ai vieilli d'un coup, à 15 ans. J'ai vieilli d'une nuit comme on perd ses cheveux en une fois parce que quelque chose a fait tellement mal et qu'on a dormi pourtant sur encore le même crâne et soudain ça suffit. Quelque chose, un matin, suffit. J'ai vieilli. La vie passée devant mon visage en une seule averse. Souvent longtemps je touche ma peau avec ma peau. On est des choses. On est des choses. Le climat avant, c'était savoir bien les saisons et dans quel ordre leurs prénoms. Été, automne, hiver et printemps. À l'exposé sur le soleil, on disait contre les coups de soleil. Pas encore pour la planète comme hier, du ciel au journal parlé qu'il y a de moins en moins d'eau sur Terre. Peut-être maintenant, c'en est un autre de soleil. Un eau j'ai aimé, qui fait plus mal qu'avant. Le cours de danse en bas, d'abord l'horaire a changé, et puis la prof, et puis le groupe entier, et puis la danse. C'était plus hip-hop, c'était jazz. C'était plus jazz, c'était une annexe de Academia, et puis le local a fermé. Il a servi, je crois, une fois pour un tournage porno, ou pas pour un tournage, je sais pas, des photos. Ça a continué à jouer au foot le dimanche soir avec la musique dans le sac, et moi aussi j'ai continué de m'asseoir. T'étais plus là, bah le reste si, tout à part toi. C'était moins de changement de rester. J'ai fait les courses pour les grands-mères, j'ai fait un saut à la pharmacie, puis de saut en saut, je suis montée. J'ai fait la soupe, les lessives, les poubelles, les poussières, j'ai accompagné au médecin. Le temps allant, passant, on m'a logé d'une chambre à l'autre pour aider un petit peu. Un matelas dans la buanderie, la chambre du fils de Monsieur B qui vient plus jamais d'étage en étage. Bon, pour aider quoi, à la place d'un salaire, en échange, une petite place. Une petite place. Une petite place, une petite place, une petite place, une petite place, dans la tour. Tout le quartier voit juste la tour, et moi, depuis la tour, je vois la vue.